Assurance Bic. bavuga Assurance zorohereza abantu iyo n'umutotoye Assurance Bic yaje gukura ibibazo vyananiranye ku mpande nka zose badandaza namwe mugendesha ivyuma byo kwiyunguruzako ikibazo kirarangiye Assurance Bic ice ari nyinshi wifuza ko ibintu vyawe biba umutekano ugashumbushwa no mu gihe vyononeka nyarukira muri Assurance Bic badandaza namwe bubatsi namwe mugendesha ivyuma byo kwiyunguruzako nyarukira muri Assurance Bic batunganiriza bikigendeka ufise imodoka imoto canke bajaje ivyo nibikiri kibazo uba wifuza gutegura akaruko ko mu zabukuru ariyo passion Assurance Bic yarabitoreye umuti turi kumwe na Assurance Bic tukijuragirika uba wifuza gufata ingendo mutekanye kandi mworohewe Assurance Bic ibitwararitse nk'umuvyeyi yitwararika umwana yonka sindarangiza no ku banyeshuri n'amashuri yabashize inyuma sivyo gusa n'uwabuze uwiwe Assurance Bic imushika ku bwa mbere ikamukorera ibikora inka sivyo gusa muri Assurance hakubereye Assurance z'ubwoko bwose incendie transport marchandise automobile tout risque chantier protection crédit passion complémentaire maladie voyage na Assurance éducation tuti bagiye Assurance prévoyance décès ikirushije izindi rero Assurance Bic niyibagiye abakozi bato bato mu kwigikaniriza kazoza kabo abanini abubatsi abatwara amakinga n'abatwara amamoto abadandaza bato bato no ku bakozi bo mu nzu Assurance Bic iherereye ahanyene mu gisagara ca Bujumbura muri quartier Rohero ya mbere avenue Teloni nimero 6 mufite ico mubazi mwakwe kuri zino nimero 22 28 ubusa 42 turi kumwe na Assurance Bic ibintu byose ni sawa kuyisangamwo